Main jantungin dia tuh naik doang. Kan udah gue bilang jangan nyabutin uban, ini uban dicabutin. Aduh, aduh. Kepala, nyabut pala ya. Dibilangnya nyabutin uban malah dicabutin, ntar kurang cahaya lu. Waduh, gimana sih mama lu? Gatel, justru ntar lu cabutin makin gatel. Tahu itu mah, jadi ulangin. Udah cerita. Zaman dahulu. Udah cerita masih ulangin banget. Cerita UPNP. Nyabutinnya pakai apa itu? Dengerin gak, Ma? Hah? Cabutan buaya. Cabutan buaya. Ini gua udah kali tahu ulangan. Antepin dia ngomong. Mana bolehannya? Hah? Mana udah ada? Ini. Mana culit? Mana? Perkehatan. Buset lah iya itu di lengan. Aduh, aduh. Uban menjadi cabutin. Udah tua ini. Aduh. Cerita zaman dahulu. Nyambut uban. Cerita zaman dahulu. Uban dicabutin. Nyabut uban mah jangan pakai jepitan itu. Kalau mau nyabut uban ke akar-akarnya. Tapi jangan, sebaiknya uban mah jangan dicabut. Hah? Lah uban mah kalau dicabut tambah banyak. Udah gitu, itu uban sebagai petunjuk. Tahu nggak lo petunjuk? Arah jalan, tau kagak lo? Arah jalan pulang. Oh. Ya iya. Pulang. Pulang. Tanda umur udah tua. Nah kalau masih muda kayak si Hafiz Ubanan, ini faktor bahan kimia seperti apa namanya, minyak-minyak rambut, sampo. Makanya kalau nyampo lu pakai damen. Apa tuh damen? Belerang, damen. Merang, iya merang. Pakai alang-alang. Orang pada jagangan nggak ada, adanya pada kebotan. Damen di kebot. Udah nggak ada kan? Banyak masih. Mana? Tahu nggak kelihatan. Nah, iya. Ini nyari kutu apa nyari uban sih? Uban. Nyari duit. Nyari emas. Mana bolehnya? Buset, iya itu. Ada? Ada dong. Wah, yalah. Masa nyari uban pakai jepitan hidung? Ah. Udah jangan anu-anu nyari uban mulu. Nyari duit daripada nyari uban, sono. Duit cari, uban cabutin, uban dicari. Oh, alah. Uban uyut tuh no. Botak semua. Harus sanggup ya. Nah, dari setelah itu udah berapa puluh tahun kemarin tahu ah cincin. Ya. Lagi cerita cincin itu dia berapa tahun dari kemarin. Karena habis gedoran. Cuma gedoran. Panasan gue cari, kata gue kemana, gue minta bikinin kopi. Mendingan lagi dicabutin ubannya. Diam-diam orang ngomong sama gua. Uban dicabutin. Makin banyak. Itu lawon awas goblok. Pengen dimerahin ntar. Hah? Merahin? Lah mending lu cat anu aja. Blau. Mau cat blau.